Il y a longtemps, dans une vaste région aride où le soleil brûlait la terre du matin jusqu'au soir, se trouvait un petit village. Les habitants vivaient au rythme des saisons, et chaque goutte d'eau était précieuse comme un trésor. Les champs craquaient sous la sécheresse, les puits s'asséchaient rapidement, et souvent les enfants s'endormaient avec la gorge sèche et les lèvres fendillées. Au centre du village, près d'un vieux puits creusé par les ancêtres, reposait une jarre sacrée. On disait qu'elle avait été façonnée de leurs mains et qu'elle contenait l'esprit des eaux. Elle était vieille, marquée par le temps, et nul n'osait y toucher sans respect. Les anciens racontaient aux enfants « Cette jarre n'est pas ordinaire. Elle nous rappelle que l'eau appartient à tous et qu'elle doit être partagée. » Parmi les enfants du village, il y avait un garçon nommé Sibo. Curieux, vif et plein d'énergie, il était souvent chargé d'apporter de l'eau pour sa famille. Chaque matin, il s'approchait du puits, plongeait la jarre et remplissait ses calebasses. Puis il courait à travers le sable chaud pour ramener ce bien précieux à la maison. Mais Sibo n'était pas seulement obéissant. Il aimait chanter, jouer, rire avec les autres enfants. Parfois, au bord du puits, il restait un peu plus longtemps, observant la jarre, se demandant si elle possédait vraiment la force mystérieuse dont parlèrent les anciens. Un jour de grande chaleur, alors que les récoltes dépérissaient et que les villageois soupiraient de désespoir, Sibo alla chercher de l'eau comme d'habitude. Le soleil frappait si fort que ses pieds brûlaient sur la terre nue. Arrivé au puits, il posa ses mains sur la jarre et, distrait, donna un petit coup du plat de la paume. À sa grande surprise, la jarre résonna d'un son profond, comme un tambour ancien. Puis, soudain, l'eau jaillit, débordant d'elle-même, claire et fraîche, remplissant non seulement sa calebasse, mais aussi tout le bord du puits. Sibo recula, bouche bée. Jamais il n'avait vu autant d'eau en saison sèche. Il se pencha, goûta l'eau, et ses yeux s'illuminèrent. Elle était plus pure que toutes celles qu'il avait bues jusque-là. Pris d'un élan, il remplit d'abord ses calebasses, puis il appela les villageois. « Venez vite, regardez, le puits nous offre plus d'eau que jamais. » Les habitants accoururent. Hommes, femmes, enfants se penchèrent et virent la jarre déborder comme une source intarissable. Les anciens murmurèrent entre eux. « C'est un signe, les ancêtres n'ont pas oublié leur peuple. » Ce jour-là, le village tout entier but à sa soif. On lava les enfants, on fit cuire du mil en abondance, et même les animaux purent y s'abreuver jusqu'à l'ivresse. Les visages fatigués s'illuminèrent de joie. Les anciens posèrent alors une main sur l'épaule de Sibo et dirent « Tu as réveillé la bénédiction de la jarre. Mais souviens-toi, mon fils, l'eau appartient à tous. Ne garde jamais pour toi ce qui est destiné au peuple. » Sibo hocha la tête, les yeux brillants. Mais dans son cœur, une petite question naquit, discrète, comme une graine invisible, et si la jarre pouvait donner encore plus? Rien que pour moi, les jours qui suivirent furent pleins de réjouissance. Chaque matin, la jarre débordait d'eau claire dès que Sibo posait sa main dessus. Les habitants ne connaissaient plus la soif. Les champs reverdirent, les enfants riaient en jouant sous les éclaboussures, et les femmes chantaient à nouveau en pilant le mil. Le village, autrefois courbé sous la sécheresse, respirait la vie. On disait partout « Grâce à Sibo, l'eau a retrouvé son chemin jusqu'à nous. » Et les anciens ajoutaient « Non, c'est grâce aux ancêtres. L'enfant n'a été qu'un messager. » Mais pour Sibo, ces paroles restaient en arrière-plan. Chaque fois qu'il frappait doucement la jarre et voyait l'eau couler, il se sentait spécial, choisi, presque puissant. Dans ses yeux brillait une fierté nouvelle, et parfois, en silence, il murmurait « Sans moi, qui aurait réveillé ce miracle ?» Au début, il partageait l'eau sans compter. Il aidait ses voisins à remplir leurs jarres, riait avec les autres enfants en jouant dans les flaques, et même les anciens le bénissaient. Mais peu à peu, quelque chose changea dans son cœur. Un soir, alors que le soleil s'enfonçait derrière l'horizon, il resta seul près du puits. Il posa la main sur la jarre et la frappa plus fort que d'habitude. L'eau jaillit en abondance, encore plus qu'avant, débordant sur le sol et courant jusqu'aux champs voisins. Sibo resta figé, fasciné. Il pensa « Si la jarre obéit à ma main, alors c'est à moi qu'elle appartient. » Le lendemain, il revint avant les autres. Il frappa la jarre et remplit secrètement plusieurs calebasses qu'il cacha chez lui. Quand les habitants arrivèrent, il fit semblant de découvrir le miracle comme eux. Mais en voyant ses calebasses déjà pleines, sa sœur l'interrogea. « Sibo, tu as puisé avant tout le monde ?» Il détourna les yeux et répondit sèchement. « Ce n'est pas ton affaire. » Les jours passèrent et sa soif d'appropriation grandissait. Il frappait la jarre plus souvent, remplissait ses réserves en cachette et commençait à se méfier du regard des autres. Sa générosité d'enfant s'éteignait doucement, remplacée par une obsession, avoir plus que les autres. Les villageois commencèrent à remarquer son changement. Ceux qui venaient puiser l'eau trouvaient parfois la jarre moins abondante. Certains murmuraient « Sibo prend trop pour lui seul ». D'autres disaient
Un don des ancêtres ne doit pas être accaparé. Mais Cibo n'écoutait plus. Dans sa maison, les calebasses s'entassaient, pleines à ras-bord. Pourtant, malgré toute cette eau, son cœur restait insatisfait. Il voulait davantage, toujours davantage. Un soir, incapable de contenir son désir, il décida « Pourquoi partager ? Si je garde la jarre dans ma maison, je serai le seul maître de l'eau. » Il attendit que la nuit tombe. Quand tout le village dormait, il se faufila jusqu'au puits. Il souleva la jarre avec précaution et la transporta en silence jusque chez lui. Il la posa dans un coin de sa case, le souffle court, mais les yeux pleins de convoitise. Il ne savait pas encore que ce geste allait changer son destin, et celui de tout son peuple. Dès le lendemain, Cibo se réveilla avant l'aube. Il se précipita vers la jarre qu'il avait dissimulée dans sa maison. Avec impatience, il posa la main dessus et la frappa. Aussitôt, l'eau jaillit, plus abondante que jamais, remplissant ses calebasses jusqu'à déborder. Il riait, émerveillé par tant de richesses. Pour lui, cette eau n'était plus seulement un don, mais un trésor qu'il pouvait posséder. Il remplissait encore et encore, au point que le sol de sa case devint humide puis boueux. Mais il n'arrêtait pas. Ses yeux brillaient comme ceux d'un homme possédé. Pendant ce temps, au puits, les villageois attendaient. La jarre avait disparu. L'eau ne jaillissait plus. Le puits semblait vide, muet, comme s'il avait perdu son souffle. Les habitants, inquiets, se mirent à murmurer. « Quelqu'un a volé la jarre sacrée. Sans elle, le village périra de soif. » Les anciens levèrent la tête au ciel et dirent « Celui qui garde pour lui ce qui appartient à tous sera frappé par sa propre avidité. » Chez lui, Cibo continuait à frapper la jarre. Mais peu à peu, il remarqua que l'eau changeait. Elle n'avait plus la clarté pure des premiers jours. Elle devenait trouble, épaisse et dégageait une odeur étrange. Les calebasses, autrefois pleines d'eau limpide, se transformaient en flaques boueuses et nauséabondes. Cibo fronça les sourcils. Il frappa de plus belle, espérant que la jarre lui redonne la même eau qu'avant. Mais plus il frappait, plus l'eau qui jaillissait était sombre, jusqu'à devenir noire comme de l'encre. Pris de panique, il tenta de vider sa maison, mais il était trop tard. Le sol était devenu un marécage fétide. Ses voisins, alertés par l'odeur, vinrent voir et découvrirent la vérité. « C'est Cibo !» cria l'un. « Il a volé la jarre pour lui seul », ajouta un autre. Le village tout entier se retourna contre lui. Les visages qui, jadis, lui souriaient, n'exprimaient plus que colère et dégoût. Les enfants, même, détournèrent les yeux. Sa propre mère pleura et dit « Mon fils, tu as transformé un don des ancêtres en malédiction. » Cibo sentit alors le poids de sa faute. Il comprit que son avidité avait non seulement détruit sa maison, mais aussi privé tout le village de l'eau sacrée. Le puits était sec, les champs s'asséchaient à nouveau, et déjà les bêtes mouraient de soif. Rejeté par tous, il se retrouva seul, enfermé dans une maison puante, entouré de flaques sombres. Il serra sa tête entre ses mains et murmura « Qu'ai-je fait ?» Cette nuit-là, Cibo ne trouva pas le sommeil. Les pleurs de sa mère résonnaient dans sa tête. Le silence du village lui pesait comme une montagne. Assis au milieu de sa maison inondée d'une eau noire et fétide, il sentit son cœur se briser. Au lever de la lune, il prit une décision. Il se leva, souleva la jarre avec peine, elle était lourde de toute l'eau corrompue qu'elle contenait, et marcha seul jusqu'au puits. Ses pas résonnaient dans le village silencieux. Les habitants, réveillés par le bruit, sortirent de leur case et l'observèrent en silence. Arrivé devant le puits asséché, Cibo tomba à genoux. Ses larmes coulèrent sur ses joues et se mêlèrent à la poussière du sol. Sa voix tremblait lorsqu'il dit « Ancêtres, pardonnez-moi. J'ai voulu garder pour moi ce qui était destiné à tous. J'ai oublié vos paroles. Rendez à mon peuple l'eau que j'ai souillée. » Alors, il vida la jarre dans le puits. L'eau noire se déversa en grondant. Mais au moment où la dernière goutte disparut, un silence profond envahit la place. Tous retinrent leur souffle. Puis, doucement, un murmure monta du fond du puits. C'était comme un chant ancien, semblable au vent dans les arbres. Et soudain, l'eau jaillit à nouveau. Claire, limpide, pure comme au premier jour. Les habitants poussèrent des cris de joie. Les enfants coururent vers le puits. Les femmes se mirent à chanter. Et les anciens levèrent leurs mains au ciel. L'un d'eux déclara d'une voix solennelle « Les ancêtres ont pardonné. Mais souvenez-vous, la jarre ne doit plus jamais être utilisée pour l'avidité. L'eau appartient à tous, et quiconque voudra la posséder seul perdra tout. » Cibo, le visage couvert de larmes, resta prosterné devant le puits. Sa mère s'approcha, posa une main sur son épaule et dit doucement « Reviens parmi nous, mon fils. Que cette faute soit ta leçon. » À partir de ce jour, Cibo changea. Il ne chercha plus jamais à garder l'eau pour lui seul. Chaque matin, il fut l'un des premiers à aider les autres à remplir leurs calebasses, humble et silencieux. Son cœur, autrefois plein de convoitise, s'apaisa dans le service de son peuple. Et encore aujourd'hui, quand les enfants du village viennent jouer autour du puits, les anciens leur rappellent
N'oubliez jamais l'histoire de Cibo et de la jarre aux 1000 eaux. Ce qui est fait pour tous se flétrit dans les mains de celui qui veut tout garder.